pining wege Sony son thama putak sen tum than banji ke cheng si ke lahan lo tum APHLC spokesman Akhei thare ang tong ki alangli non mat dipu district jail long sedo lasi pinangan ong dung ara tum ke kachini kupia po selangli non mat nang barlong lerek ma lapen kupia ki sung dosi da poson hemkang samarlo phatekarlo bank chok ma poka chini kang tungdu lasila so puthak ne non Akhei sar jaga tharman se apor pipono kasi alangli kidam tang ahur bangne bail fan apply los dame that judicial court along bangke reject that lasi non bangke labang so a case bangke high court ansi dam thujilo hadak mansi adjust dame bail ki palong je fan hadak mansi bor ipo posi non marker long lasila so puthak la thumu chojia fan ipaklar thujia fan sar fan sini lia por pilo la neli pandana ju prai le he ko ang tong iki ko mantu si ke jok poma ko sai se si nang arju prai lo neli tu mo bang ke kachini dam ke la hello kachini rata tu man ta kachini nang po eson bang ke ilitum council along ilitum methang accord do nang ji la so law thing pen yo 19 the Mikirhills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954 la so law possibly la important possibly la ta selam thulo la so law ta selam mane kitab selam lo ha Pokrajar principal secretary ke dohut dak boro tum ben che langsi boro tum tanang tum ametha court do nangi pusi la sol a court ili tum che pawe det lo nine farokreser kepra trogner kepra troxian in kan neli dak secretary ke do hot ili tum a district court do nangi pusi neli tum dak district court selam lo council a district court lapen ke Japon ke law la non modern piniar ni hot a law ke take abang nanji pusi LLB ke pas abang Rup Singh Tiso Aphan alang li halabang suhut All India Radio along si kame claim ha Guwahati alang li phan ni li wan that si that by point that lo district judge pusi alang li akuk la po anda rabdun thulang alang li methange la customary law an ke chini ne Detji apo kinangji pulote habeb tum Aphan rong asara tum Aphan tek ser tum Aphan ahut pen ke hang det ti nangi ka pang sa ye Aphan udan ne li thik le bisaralam bitung ahomosti alam bitung a constituency alam pulote haladak habbe ko matma alang li phan wan det sita choki la pula ne li Kematha so si claim nahi pula ama amethang a court chibi thek thede bilo ke chengko ke lapen ahem da kim lang lo amat latum chibi thek thede la so ting ke constitution of village council putadak sido lapen ke constitution of courts putadak sido lapen da ke village courts putadolo lapen ke sub divisional district council courts putadolo district council courts putadolo lapen ke powers of courts putadolo lapen jatta dak do etlo this subordinate district council courts anda do etlo amar lakka do vita district council courts putadak dolo lakka do vita itum Karbi Anglong council tum chibi thek thedat le chibi thek thedat pena job hala ke chetum nang chum pruidun nang chi phudun mesen le nang tum ke court of vedet ke apot nang tum ta ching sai nangi apot kang sai ye phan ni tum nang thik pidun po po mat bang high court pa nang selam thu det amat la ilitum autonomous 6 schedule pen kibi a court abang ke chepa ve thu det le amat ilitum district judicial court ilitum deng nun thurong le judicial court
judicial court deng dun tu det apike anpar ke ilitum ari deng avedat lo ilitum ari deng avedat lo ilitum district council court dong si do son de ilitum ari deng jerso do ila non angtong intia phan ka ere supporta itum pudun me jilang protest dun me dharna sita me jilang mene council architect tuman sita itum pudam me jilang mene apo release da pran meji mene thang bagbe itum advocate kachori ya kam da de police along ke dam ya kam da de ji mene sita hedi non bang ke ilitum judicial court ended lo na ben judicial court ke end ga aning arong thurong ka do itum ta me piklo posi pu thurong lo answer ni itum me thang court an ge che pa ve det lo itum me thang kang sai a hong jai an ge che pa ve det lo itum hala bang a prang pen ha england pen ke wan la pen ke india ta ke endun hala bang so lo ke chi tu apot si tum endun det lo aman nong ke chief judicial magistrate do da la pen ke district and session judge do da la pen additional CJM chief judicial magistrate do lang la pen judicial magistrate jong ta do lang ladak do ul hala difu medical college adu hala do ul non hala dak ke pondet la te la ke ilitu dharna ke do pen procession ke do pen ke level da mangi bang ai ke do thong te itom phan police pan pura theng nam te nep nam rui de thap order sel tum pidam thur pirong apa ko ja chatu athema ilitum yon si hala dak ka dharna dun ka do ke handun jo pulotan te nitum justice kang sai along na padik dardon pusi bang pu thurong ko la po ya la po si ilitum non ke thanda pudun ne de do clip nak la itum judge advocate chu handun lo ke chok che lo bongosana advocate endun rom amat bongosana advocate ke bang aning ke hang la ke angtong tie phan hang ke arni ding ong bi ong me ong pu atum bang la tum bang ke amala tum a petition ke ai application ke pa reject det la pa di pedeng det la mat bail pi pet det la yo kam ke ka che plan ke la visit that bail pi pet det lo ante aprang da nitum la non la so det de lo aprang da pobom lo a case ka prek da do lo neli jakas ke do hod bijoy teron alang lital son da taxi a case polo la pen obinas rong hang la ga jirding o elang alang lita polo lan chot chelang lang bong da mat ni do olang non ne pu et un de la alang litum anta son da taxi a jirding open jailer lo donang kok tikilo itu vice president da lo bodi itu metang vice president ngata itu yang thom lo ne pe ne alang li jail donang kok lo la son da taxi adema jailer lo ke do bang ke metulo matha dam tha la ke judicial custody pulo la bang ke da ke chok che theng ke metu po ki pudama the ke da ke chok che theng ke da ke tera police custody le bi kok lo te police atum long yon si chibi pon kok lo te la te be theng po chok po a ho ga lam ta nang son ning ye tha po son ning je ning je lo te nang pe jok po ning je lo te la ke chok che sita a ho ki sita ning je lo te nang theng the lo pu si ada pu throng ni la si theng wara ti ki la si arni si hatta hala dwaram la asor ne ni kep lo ne pe ne ni ruini lo ne pe ne de bothalang so police station long bi kok theng o lo aya police nge theng the pu bo la po ye amuni tenge se ta te kok hi halo anda theng the pu bo la po ye ke aking ka kang lun lan lo se ta la da ke bang police custody si bi lo ke la ma se bang theng bare lo hala da ki pu dang ye neli la pen bikrom han se tum si hala voter vote ballot paper pe ne ballot box pe ne phalang hodam ni tum se ke toy pu si police tum ningje nahi pu la si ke theng anga ho khi kala tum na ningje ye lo amare ningje yeti ke theng bong lo ba ke la pu yo la si han ni ko ana philo ne si bang ke lo la pu yo anga judicial no lo ha jail long dam lo non la son da thak lo ang tong ni kia bang la ke apo pai thu lo police custody lo ma bibe de lo ni sida bibe de lo alang li phan mangi ha judicial custody si ponde la jail long se areng ta se thang the lo la ma ke cholong ka do be ning hang teng ben cholong yun long lo
Dak yong si ding data son de mesen lo sa ding de. Neli tum ke tek dun long an ke dak an de ding de. La so bil ke hang hedi dak ding de. Kapi sung itum han. Ing long rat to man kapi sung kam si lai ke claim lai. La si ha non ke ha high court long ki thur lo te ki jok po po bang takali thula la ta. Thur de man jok ye de ta tek lang.เป็นนับลังโปเป็นนับดิกลังโปปูซ้อนลังซ้อนหน้าลังปูทุตัดเทกลังอันนนเกกรมบนทออาสามีสตุนปูกรมบนทอvacation ปูนนเกไฮโคร์ตตุไฮโคร์ตตุมซีกรมบนทอนนเกนามหาลดา judge the university เกดูkadu ya case lang pet un e dopik ke di arjen nei si hala lang chot ti namasi la so grom bon do hut kludun chit lo amal la so grom bon do ahut sita koman tu ano ne grom bon do ke do ji non July ke jut malom ana ro ko July ke jut an malom an ke la so grom bon do ang bong sita hala vacation judge pula ke puji suti ahut grom bon do hut kang ni aja cabang jong si phojit ante alang li order PG kopi order lo ne ke PG bang la ke ili tum pudun tek der lo pidun puge ili ke punun ne ada hada bang ke ki pudun lo te itu me contempt of court po pak si itu man nang ondai tu lo pak po ye ala bang ke la si ili tum do clip nang ko aja dengan mata lo do clip pi bo lo rap dun de pule la ke ki lu lam lo la ke jan salong ke da ke rap dun ji pulo tang te nang li advocate akit the nang i pusita pulo nang kokpo la pen ke advocate akit the pulo te poisa ta ku nang thu muchot pada bangke la pu ya lam mangi la hello non ilitum ke der I jon adim la pen non angtong le ke der chot kali angtong e chi ruini pini an kret trok lo di ho ni kret trok lo ke dona ni kret trok pat la aja ha tenge ciklo jon thom an dona la thuke 90 days la kopilo ne la son video titi ne lita la detail bang chini ande sita juhala bijoy teronta ci klojon thomdo se alangli jailer loke dona alangli hospital na dam nang do at anu long ke theng pomat anu pa henu hoi po an ne lita hospital da lang dam long la alangli ci klojon thomdo se rom hada ke dona jailer long lapen ilitum obinas rong hangta ciklen thom so ser rom ke dona la sinon angtong ti phan ciklen thom pa pe dona po bang le itum ki pudam kali pe prap unan ke ili un lo te pe job dona po sa ta ning ke hang ateng pe ti pe job ji puta kali lo lage hai ko along si du la hello monar lo ta mani nang phana pul hai bang pharu pho damra de dharna do nahi pa wa lage dharna ke du yong lo lage alia velu lage judicial court along ke high court ta judicial court lo that district judge ta judicial court lo lage ilitum ke je plan idet ke ilitum council lo me thanga court ke che pawe data potsi non judicial court dan do kok lo la judicial court ke do ko potsi high court along ta ke dam nang kok alama bang ke amasi la si ilitum a case anta non ke advocate along police along si dam nang toy lo ilitum pupis ni tum advocate police long dam kam be de chia pot lo dai lo alam bang si dak nang li ra tham baklar thu muchadi masa comment tu ning kan nom si lai tum customary law court la saja ko ma chawat phit lo la lage 2009 na ning kan command government hono la 2009 ne congress ut lo congress ut lo ni li ke koridun de ulang la so ne batai si meeting da dodun long la ha Guwahati hala sohon ni li pudun lang ni tum hala tum pula nang tum ke kitab avede ke pu ni tum hanai pu nang tum ke kitab avede ke pu kitab tok lo ke pu ni tum tok lo ke pu aron da ni tum tok bom lo ke pu ni li hadak thak dun lan la pen hala dak kumane as ohomia ar lo so ho hajarika pu ma jaw ala bang aning jang je pik lang ni li ke kitab ni tum ta duk pu pudun da po la puyo kitab avi ni tu thang da sulile pule pudun na son da ning rong la pule ya lam mangi ni tu ni tum da duke pu je pudun ko pa ning yang je lang ma na la si non la so customary law court itum ka ve pena jok non bang ke police atum si aja kong ke bar son mande lo hai kalang la dak le do ko posande itum me thang arona teng me si ching sai lo mi ni judicial pulote CRPC ben si claim ke
CRPC là bên IPC CRPC bên là cái police tu mà lo tại tu bị klang bom là CRPC ta criminal procedure code pula ada mesti bui ho para kom criminal procedure code pula là bên cái Indian penal code pula lại hui pen si là cái yo non code along pula te la so lo pen si dam yo là CRPC yo là cái police tu long si dam pula ke nilipan la non angtong ing tia case ke nilipan senang arrest jipu mati nilipan ang arrest jipu ta police case 280 ke a case number na pi a case nilipen angtong ing tia phanta la long si ka pero lo abinong angtong tia case ta kali la tiga hokalam sinang than de report a case ke nili case nilipan senang arrest nang FIR ta nilimen si gidu aman nilipan bang nang arrest de lapen ke lagi Indian penal code pula la Indian penal code puge India hasti ki pia rona bang labang ke labang ke hasti ki pi thek ji rona bang ko pi pen se hasti ki pi poma ka alo bang labang hasti ko an lo hasti ke long yi po alo bang lo la ke la hele la so ron ben si non ke claim bom lo so ron ben si la ilitum la so ron pen kalilo non ke la ke Karbiang Long Autonomous Council lo la so ron pen kalilo non ke non la so ron men jong silitum em person te ilitum pinyer di la judicial court ke avedet po ji apran ilitum thegam long hala so ke bang ko mane phan beng chok lo ti tum dak dharna do seta dak dc ben ka do be report lo property kala di no la so bang un elu no no bang advocate chi beng nang po high court seta me dam nang po no ne ang tong phan ne ke pe yo hi phan high court dam nang po so dak kalang lo ni ang high court ke advocate nga ke joy ke alang litum ta claim un ne Detji ne lo sini jo pang thang se ke tok nai la ke tok pen petition tok na alang lo la son adon hala son lo ko mat le ne copyright tang la son lo do ko he hui repick na lang la se ala tum ban poisa sa pinang ko la po yo lam ke ante la so aputha ka bang son la sa non la ke refill de lo 2009 na ningkan Congress government hundo hala sot ke la sin non la kache van thuji phan kupinia war side do lang mai litum lo la ke ilitum APHC haide de tige jokta van claim lo lagi chini lo alam la non BJP tu mau claim la ke claim me unge unala ngadi la unji la ke ilitum unang kok ji sita la bange kache dan phoi khang yang po non bang ke bang ke che tum bongo sena tum Bihari Bongali tum bai tum hanang ke dong binong lo non ke ili ke kasi turji su non ke la so ko long le men se non hala karbiarong ni ke free nang lo kalang lo la so lo pen lo la so lai hui lo pen si ala rong pang thir ta ki free lo ala to kero ke par pig lo sa la son an se rad pan ke pakla thu sapen la pen ning thelo pini made non labang so tok sulong nang ka ju tum an tame labang so a reply made answer bang long lo posining thelo tasinon number hini kedam made ni tum ma thanji ka chimum bang kang tum bang lahan lo pini polonial lamps long inu dang jir la pen inu da korte la tum lamps long election made kilik APHLC amen pen haidun det pusiku arjulong non hejola counting bomb la same hala akili abara tuna dola same non amat ke hai tang mang ke bahini inu da injil la pen inu da korte la si mekriteron pi la pen inu da bang ke hakim be alang tum bahini phantame APHLC abitung pen same alang tum han congratulate mate ningkang sam kachoro kardom alang tum phantame pejerlo la silada pen isi ison soni alam the anso se tum kachini pona kenang so la kelain lo ahurisi alangli ituma sarlo jaiga thar sidame pinangan asamarlo alangli DC ke man pena jok asama son kachini dun pinangan do la silabang so lems large area multi purpose scheme musipulo ladak jasimet ration dak sang pen chenglo fruithe la pen dali la bosonsi sini kerosene ata pipin da piu apra ke satame nona bang la boson lem zalo bang asap su kachelar made ke break do son si theklo athemai tum arlu ludam choklo bulatang te ile tum karbia tum ke ration card kabita tu pik
ration card kilong dun dita dopik lapen son bangala hello itu ration card ka ve pena job bongo sina tum si itu ma kilong nanja sang adali akirasin mekoi chena hompen cheng Loksi ni ka do ka beta itum karbi inglong aso an bansi chola laso puthak koson si ilitum la lem solong kilu dun pen emen kichibi dun pen warsai ko poson se chepalong posa laso puthak nang li anu se pakla ri tharata la lems puke mote scheme pukali society society pur mane multi purpose dei multi puke dopik boleh hadi ason ta claim imi la society pen ke jor ke lang na ndeli ke chinia teng ke abinong ke la non rat atum cek ke jor lata rat atum kape joy KHEI aphan la multi purpose lem satum si claim pidiat nahi abinong ke non ke ha Guwahati nan ne pen bang truck ki ding nang do po ange la daksi li thap dun ange dakke jor dun ke li e pum sika pli beji sika pli so mucha cha sikaner ke ha dakke pharu ke jor ram ji ha Guwahati ke e pum pharu ada ke jor ram ji dak sika pli ante lake rata tum han kapachu belo ke dilata ke rata tum ke long nang dia poisa ke long le det lo ke di jo in nak lo ke dilatum la kapachu in nak ne de dia phan kam ba piklem nak ne de dia phan ke long nang ji an a profit alle ke long et dia phan la lem satum si claim nang ko la si multi purpose ko ila jok rule son check ke jorakam da claim melo ar phek ke jorakam da claim melo la pen hansu ke jorakam da claim melo harmit ke jorakam da melo nimpo ke jorakam anta melo thesu ke jorakam hen up ke jorakam ansita la lem satum claim melo la si multi purpose multi porque do ason purpose porque ason ke claim media pa yang ke pudam ke la si multi purpose pu la ke bi lo la so a kibi ke an ke la ke ali taduji dai ali a profit doji ali longi la so a ke claim lo te la si inudvet ke claim un de ja pot society danji la si society si form that po isia society along ke form ke sengi pulote bang phokep so se nangji a member la lem salon bang phokep so se nai an ke la a share pulo nang litum a share jorpo yen nang ano na na pharoi si neta ane pharoi si awan neta nang long du nai pupo kado etum da la awan ke nam dun atum an ke lems along a member se manu long la a member ke mana dun tum si la shareholder pole puji awan ka chu nam dun atum aphan an si halatum si vote pilong charji election la pen ti thurta thurlong charji la tum si yo anke la tum si claim ji anke itung ke council ke six schedule around body ande hala awan ke nam dunjita tribal atum sai se nahi allo arona bangke nong bihari tum se anan nong ke bihari bongali si ke rajuti pada ke itung karbi itung chini dun tu te pilo la salam bangke itung ke chini dun karbi atum dak cooperative society tak chini dun ante alang li ka chini dun ke hadak secretary bipo komanya chairman bipo jinglo jon pen boss tahini sang nang thon nang po la na ka chini kalimala konan ni bang kabialo pulete ko hala boss tai si pidun lok ta pulong nang po la po an lo lam bang ke an ke hala dak ko an ke jorben ko an alle lo ma ke long hala bang ke itum inglong aso karbi atum hai hu ke chini dun de pin la bongali bihari atum si cho lap lo la pen na to thula hala lin pho ma di non kipi hai hala cho than no la nganda hala ka cho than hala ka cho than dun
halaka chu thandun alli bangsi garbi tu ngi chini chor la po ya la dilaran na sob bang su kai la halaki jor pen alli ko anno ma ke longji hala bang itu ngi chini dun de pen lo apen la tumsi ration card ta piji ange ration card ko pusi ke long po mala ta chini dun de pen lo ange BJP Congress to mangi ni tumlong nang dun de te main nang dun de te ration card ta pipe ko lo ngi dun te hala dak bang arlo bang ke bihari bongali tumsi cholap lo Ninge dun dik chini ka chini dun de dom mangi la po ya itu BJP hadak worker Congress worker to man ta la lam thang da chini ne la so lam mangi la BJP worker dum la rong long men adi area lo me ek mucho tum si la ka ning ji di de nang tum phan reson card na nang than edi pe ta hala arlo ke ba BJP ben bala ala bihari ben bongali tum si ba paklong het lo ko ba chini ne la hala ration card and hala tum si ron thu lo po chini thu de la po ya la bang hedi la hela an ke hedi la chiklo aprang ke ningkan ke thom de aprang ke chu hala da 2006 aninkan lo ne pilo ne si neli 2007 lo ne aninkan si neli hala da register of cooperative societies ke do unot si government atum ningkan ke thom pen ningkan pho ka bin chom la election ke aprang ten ke ningkan ke thom po jo aninkan bangta general meeting no nai general meeting ke me chiklosi ke do me thom ke aprang la general meeting do nai an ke ningkan ke thom ke pleng lo pula te election da do nang po election la general meeting do dia ko profit and loss account as audit at nala auditor tum audit at si profit and loss tadi pamane ko ano ma itum kanbo kanaho ba ko ano ma itum alle ke long lata hisab ala kapiklang at nangi hala election ba general meeting pa ningkan isipen patay si gitu a meeting cengce ko si hala bang petang at nangi la po ya la pen la ke lang dun je tum ke junior inspector tum hello senior inspector tum hello dak bang Tretroxy junior inspector nili dakar biang long nili ke doon hot nili tum ko pa point neli si ke claim don lo ka point na bang EM si kro sang ho ma yang hala bang so hot alang li si point lo neli si la nang li point serak not po si ka pa point na la pen neli hala da ka mata bang pho inglong so to manta ako pitulang hala da la junior inspector la po ya and when Odel la junior inspector la lata junior inspector poli audit pu hala daga water do tulang junior audit and inspector pumayang auditor and inspector pumayang la tu post amen ke la si ka audit nangi la tu hello la pen ningkan isipen kana hok la pen ali ke long a report ala as alem tinta Cepik lang back nang ji general meeting apa lapen election ke la ke non ke ningkan popen batai silo non ke de lapen la election ki tur don nong ji vote ki pidun nong ji ke hala share one ke nam dun atum ansi vote pilong charji lapen hala tum vote ta pilong po election na tur don nong po lapen ali ta long dun hila la ke isia company son la ke la lems ke la boy pen adora so se la ke nam nita ador alle awan ke na ita pharo silo ne la zan pharo ni lo ne la sona pharo sira se po ge na pharo sira sika po la boy ente la da ni lisi ko sona kap jukang tung bang la lo non ma lems polong bang ke sang dali kerosene sini la boson si pura the budma pipine se do stame non nang li bane paklang ke la lo even itu arpek check pini ne asona mu hen open check lo han so pen anda asona son anda me tum la lems along pesi tum nam pona hu di nam un lu nam un pen hala rat atu man kapi joy mu chot je pa marketing ya atu claim dia non bang ke han so le to yor stame ha marori tum sa dor thik ji ni jong het tikki che pa du ibang rot seta
Marori tum sika phonang pilote sika phon si jorang ko kalang lo sika cap sika cap ladak lang nang lote profit bang avdia lasi mane local cultivator satu mangke isi aning kibi lapen lason he ela aning kang samdam abang abjat po hala katikia hinar bangke hala growth rate bangke ong ide lason si lason si mande losa luksan der lasi nili arnisita elong adi mardula he nimpo ciri ke thom Pumayong ho alang li tiki po suri thom kep long yi pu anim po jorlote day lapen la suri thom kep ke long yi pan ciklo yon trok nai an ciklo yon trok nai pelati ciklo yon alang li ko an long yi ha suri thom kep lote kan po ho da hisab de lote long nam sana 30,000 bodi 30,000 6 months inu da muni suri poverty suri poverty arnisi loso lo gante loso lo suri po alang li ke long yi ciklo yon keno lo la sange bang sakuri le long la ta ciklo yon suri krikep ti lo master ke sukidar da bang suri thom kep ti long lante la keno lo la posi ilitum nimpo ke jor ale do galilo ale ga bet tek tik lo dan ale ga bet do teki pula te la lem satum si klem dun dat nang po la lems ke bi ke la so cooperative society ke bi ke middleman ka pavidet ya pha middleman mane netum nang nampi po ang hadak marwari long thonam po pwede hadak jordam po la so la nangken nam pen marwari long ka pe tha ka jordam la so munit atung ka pavidet ya pan marwari ta ka pavidet ya pan si la lems ke bi lo mane ala itum dalal hona ko po dalal joy ki ban gedi dalal tum la ang bon si yokon po la tum ben si tum menang nampon po la tum manga ko ador ametha gali phane piong muchot po metha chu po ala malang ako la heri ili tumalong de la north east ang along an gala som je plan la hansu hai da puson hello bahera ke hedi ador tepik da itum da ke ong nailo krip ho sika kep kre ini la puson da manja long ni long la kuki tum long pen karbi tum long pen ke nam hai tala so hansu hedi bahera da amne te ilinsi 160 200 am ke nam lang itu si ladang ni ke jokong gantung ke lain lo ini tum non lems pendete mo town committee municipality election na nang podi lason si election po hormu ke tum important o mata akinang sok lasi pinangan ka chini ne tum ke non lems ta pangkribi son si thekong long di la pena jog tum karbi inglong ara tum ke long nan ji asang ben cheng lok aing ti ben cheng lok kerosin aba chana ben cheng lok dali sini ka do ka be dok pilo Selama non nak kacini tu dia pernah joksi lason itu ni viewdun apa itu mah banda barang Cina tu. Lasik itu korel. Laso posi esa. La bangso election tu itu kupuson men se anso se itu akenang sot tu itu meralong pacet tak mentek po. Laso puta. Election po bangai lagi. Api future le dis se cingki se tacho. Nilai kacini tinggi lem su bang cini tu pemina lah. Oh lem sebab. Lem sini pemina lah. Lasi member ko pulo man theki. Ko pulo nang lem ko po ala awan ke nam dun pa share ke nam dun pu shareholders pulo share ke nam dun ko mat la long ma la ta chini dun na la abinong e council pensila than et nangi council tum than de det lo em tum than de det lo officer tum aphan nang tum son than today pata than pa pe than de det lo pa pe than lo de det lo ni tum plain district la po ali arong siket than munit tum phan kai kita la siket than la pe non na itum ge hala hansu ar phekalam si chingkilo hala santi dal hai santi la pen kol la pen harlong la anta la lem sub klem dun et melo le anke karbiatum ali doji awan share awan kachunam dun na bang link si ali ta long dun jikente la galang li hem tot lun sita awan le nam dun long lote alang li ali ke long po ke ante lage business ke la po hello ke shareholders po la hello pen a form na ni garjulo den ke la command mana shareholder ke do
la so bang fu long men pak kep long po kalan la si nang litum la birta enra kadu ka la constancy tin na me di ni litum ke la APHLC pen aphan ke pu lo la CC committee tum la ke claim dun ap nang ji rat atum phan rap dun nang ji la solam bang ke kalan to hakero pilo la sin lem salong ko song song ban election ko puson si ki thur nang poma la bang ke chini nang po election notification do ji la cooperative society office dak do dipu la state bank adum la dak pen si notice ka pe klang yida la pen ke returning officer la dak si appoint ji returning officer ahut pen ke junior inspector to manta returning officer pu akam pek deputy to kero pilo ong dong aratum ge chini lo posining khelo athima itum non lems long ponon ason long ponon dame akenang so da itum chini dun de arti la ka chini dun de pe na jok si itum yan baning bodun elo la si non ning khelo non ne rune pusda mo APHLC haida do pulatang pe lems along pen onan ar phek pen chenglok hanso pen chenglok ason checking in pen andame lems along pen si itum nampon enang po la pen ratum ke jor kilang tame kasik sa kabelo jaksi market plan ne pukadi marketing jaksi tibok het pen itum supply ka do ka vetame ratum par sai long pu akiro pilosana liklar dak pen ke than ki mum pot ansu se itum kachini thuji phan mo itum si than chimum pon bom nang nona bang ka lang lo ni atumi paper lo itum atumi dik la ni niang mong ke theklong ka song non council long ta by nong kelong le pusi chi than sai lo ka chelong le lasin la bang so by nong kopia posi chelong le that council long non poisa election hot var la posi non council ke kreng son mandel ma la so putha ne rajanti mu masi non apor pilo karjulo tenge council tum preng do ile tum la Karbiang Autonomous Council ke preng do pik preng do pe no jok le tum angkrak men birtalong lo je non la taralang solong lenda ke jori alam si non arjudun no la pen along ka preng along leda ka jori pusi birtalong dun la si non mani tum la pu ritarli bom la solam klang dak lam ke long je phan ke di la si la salary tangka alta mane la tum pini na padam jui lobon sila goreng la kadobe chokamar tuman dame dormaha lawang wedelo bainong lawang wedelo la tu la si डेट के चारी के itu masalah than mom lo डेट के चारी के थे पुलो ते हेदी लाके लासों से मने मो जो ताबला पो मो अभी के हाला श्रीलंका है नो ला श्रीलंका ले कॉपी पोसे नम के चप्ला लो लासों नी आसो ना सोन जो ताब ए लो कदो ए लो mane lada mangela lai di Chinese government fancy athika pielo ajar asona muanda लाके दे जी मोदा Karbiang long है इसी नॉन चोजोर बम में दी नॉनला तुम गाड़ी के थे गंदो वे खोई पाए है एता मो इसिया पोर लसनंग ले लोपलोते मुनि तुम चिपा डिंग ने रे जी के मती लासी इल तुम डेट के चारी तुम ता काउंसिल के चारी तुम ता थेक सेर नहीं पुकेला हेलु ला कद्दू को में अकम अन कॉन्ट्रैक्ट अंता inu webcerai lap lela leke the kali gela jakong mane non pudam de nang jakong kachekang dun mate lo teng pen constitution teng pen hadak nang pia teng pen jakong labang so jakong kache odun hen lo itum akhei amo ar bunglo ba khei ki reng jita no na ba ge dum pu bomlo ke di longli aron na salam oi sidula teng pen di Assam mikir his land and revenue regulation act la selam thunoi pitala ta selam le la pen angdeng pi hini angdeng so troksia teng pela ta voter list ala ta selam moi pitala ta heglong le konna tong tok nei popa la son ma dio hala kinang so an bangai tum selam le der ala lo teng ne konna si tum ke ala le tum la voter list selam de punote BJP ta pe donang mati kalima voter list selam deman pusitu ye puchot ke BJP ta pe donang do bomo BJP ta eta voter list तुम selam de tha voter list का selam ron ron selam de tha la pen
kece so pota an kaken sela kam plan tha nali tum party ke lage dun tum ke dore no kalima kalang lo oh congress a dun tum ke dore no eta long le pata kece so phan pipe de no cancel no kalang lo sik sidula no te men parta fi mo la hello mati mo pe na la ke Georgie pu ba hala ta sik sidula teng ben lo te re tribal tum han si George chot nahi non il tum lang nu nang ko gi ko ma phan si ke Georgie ma government phan pu lo te la ke tribal ka leader ko la ke jorlong le la son ke pa pe jorlong nang ne la ke ake no ni tum birta lo on thule lo angkrak pen birta lo le lo pra jin pe non 461 ko ne teacher tum han appointment pi populo la sombong ke karbi ke matro bank li betu oi la sola ate phele me la la nam sana ni ange hisab na de 461 pulotang te 457 ke lage bang pharu phlira phokebra throksi ke bang akhei lo mane kece tum pinak lo andela bang pharu phlira phokebra Troxy atum anutin suri flikap long yi suri flikap long lo tente ala tum ko an boy long yi 57 atum ba 457 18 crore 18 crores 2,80,000 18 crores mane kuti in krener kebra lak hinira suri throgner kep kece tum pondet titipu lapen karbi tum ke long non je ko bang fli ke suri fli ke vet pen lo te nge yo na 1,60,000 oh lak isirat suri troke baji karbi tum ke long non ji an ke hala faruk suri kuti krener kebra lahinira suri trogner kepta tribal dum karbi tum han ki pinang ya poisa lo amen ke hana ke karbi tum kechoge bongali bihari tu kechoge nasi tum le ke plan nun thegalang ma lasi tum hem rong be theta nonanda mat plaster hem sai sel under development bo han meeting do ta demand ke gobusia development jilang ma bange mat plaster hem ke meghaloi ke avelu lapen me mizoram ta avelu nagaland ta avelu lapen Assam ta plain district an ke mat plaster hem ke avelu mat plaster pulote la ke check laksai par jap soi po hopo la in han with to tip titi la si mat plaster pu la son hem ke bang chumang adumta and kikim o edlo ninkan phokke ba fransi o edlo Assamese to da o edlo Naga tum da o edlo Mizoram tum da o edlo Arunachal Pradesh tum da o edlo non karbi tum kelam development poto mange o elan non anta Setelah tum di kidam-dam la BJP tum jase mere tim kar yang long tum awareness bola sehla account check lo thana awareness avelu puge awareness kali la nale pananga sorsa di nomor 1 awareness Onanya lo eleso kota awareness upaka sorsa di kela so APHC la mai ki cheng lote la jayega tharamen ki phulo la penhala mai ki jur hoda jayega tharamen la da kali la so MP Orensing be ke hai la hello athika se anetna bole la se la si neli tum ke neli jase met kama thake rat atum phan la mat plaster ahem kim jok plot ra cement concrete in chin pen ita pen kapik kim un aja kong ki pi la bangsi council tum ke claim nanji la aja kong pg pulot adon tin phan sakuri pi en nangi and la non bang pharu phlira phokerat sir troxy ke chetum amen an ke than lapsi karbi tum phansi karbi la pen inglong arat tum phansi pi lap nani ili tum karbi tum hem dead le kahe no kali ha kuki tum hemanta dimasa tum hemanta me o ela la tribal tum an ke kisum sai sel a hema ki bichi kimun edet sai sel akula teta harada state na pakontrol de chokela tet le busy sata da eme thangalo da council lo ma di la da
ISO lo mesti mi kample mun galang itu. Galang lo. Uison me part dak set un. Six schedule. Angding pitro kalong si pura dong lagi. Dek tai tum si selam nai. Dak selam ni ke. Dua ke selam thek tum. Lagi. Dak uison me set kita dak selam thek lo. Result mo dak piun lo kalima. Lagi none uni lo, iunji pergi ke pulau Himonto sakor binak lo kan ke. Himonto sakor tak liti. Lagi ojit de. Pawan tu marai lo sakor lo kan ke. Kalau tumki pulau link si non tak klaim bom lo kan. Ili tum cini nangi. Himonto bisa sorma ta ojit de pen himon pawan tu marai tu masakor ti Himonto ta. Non plan tu ke. La solam itu cini dam de. La si ojit de ben himon pawan kumar rai tu ani ke hang link si ala Himanto Sorma ta claim bom lo kan. Tiket tapi nang ko lo. La si. No nominated ta ko pitu nang pok le tu kan te bang KHEI pan. Kalah. Lagi hala asakor ke lilang ma. Kalah. La si ni si dum ne karbeng lo autonomous council pulau hitame itum inglong ara tumge autonomy ave pilo dake. La dake CM ta ho mane ni lai hu ke lage amen amukha chol lage. Amukha pe hai la mask hai amahang chikup bang ke kiatar ke claim hut amahang chikup lut hai la chota nat lo la pen isi la so tok se ban ngai la lo hala em tek nang ne bang so pat pe di la ke ka che song long la ke ala ni tum che song i pulote hala election a friend ke che so pan tiket pilong ne ko bang so ne di oi kali ma di la iya bang ha pitur tang et loating ben hai et si pinang ni hule lage ke hanya rong se do hala election ko aprang alang litum ke hang jo alang e chitin chichini ne de ro kom chini ne pin si hang dun jo cho ro kom hala no la nomination file horanda di la to man khang no kunna kalang kalima ili tung e khang lo neli ke hala returning officer anu si neli porhit tip lo porhit det lo la ka do e candidate to man da pang ni to at si neli ka porhit hala so na APHRC pe khang nun lo ta job partita la so na khang hala dak ASDC ta do alang litum da thang na bupe CPIML da do thang na bupe independent da do thang na bupe BJP Congress तुम तो लगा उपे ठेक लो ला तो मंगे नॉन बैंक के हाई तांग दे ला फिंगे लगे ओ मानी के चोटोय ता हाई बो थांग बग बे मिशन थेराक रे सन जे बी तो केरो पिलो नॉन अपोर्ड ओलो पोसी नॉन सितमे जुजे प्रांग निली सारफान एसी के पथांग गांग तुंग ला हेलो एले तुम कोपलो वाइस मैन मते थेक रे से अमुनित अबांग फुजों से चेमान उंजी पुलो तांगते itum Kematha lapen itum ipota lo Kematha pen la evening abang hada ta connection du nai sa da seda Aristotle pulo educating the mind without educating the heart is no education at all lasi itum Kematha apota lo Aphan an isona stage bi ko mat hala aning alo ahok pet alam bang thanam thek Tanam nakhidat pote ale ak dia dipusipu nasi karbiang long ara Aphan non nangli than olo awareness ta piolo lapen non koposon si nangli karbiang long ara Aphan ka expect lo mane nang ningalu koposon si kopon si non chinilo ta sopote ak mane ra Aphan isi thanjima nangli awareness ki pipen non Akhei koposon si karbiang long ara la ke long bom lo karbiang long ara to Akhei bang long bom lo munit tum थान लोटे चीनी के मते दी चला हो वाला में सी थान वर लोटे चीनी पर ला सी नेली के चीनी टेंग के अलंग ले तुम मुनित तुम नंगे नंग चीनी दुन बम लो का चीनी ने तुम दोला ला अमे थांग दा टेक ओ पोइ चित का चिक ग्रोंग तुम हदी हाला तुम बटे चीनी ने ला सितला रोंग बेथे तुम बागे नंग चीनी पिक लो सला मंगे नन या को थान नुन थु बम लोटे चीनी बम पो बताई सी के थान ले के चौक ला पोली kai के ता थान पेर नहीं लगे lasi bang kitab long ipu ikong hutame thur flut hutame tam klem boy hutame an chobom hutame nang somar to man che than vare titi nang ji sia ke pu lasi ili tum lage than bom na la rong be the da lam ge than bom na la ake melam a hogalang kitab pen lo lam si than vare titi nang itu mening ke hanga teng me lega ning ye thap nang ila pu bali apen la ke kipe ju lo sa lasi la
ko soso ko pia khe tum si jasse met lason KHEI aphan LONGRI aphan lapen ason elami ki donangji pula poson Kachinghon nangli kachinia teng ba nangli lo long kapur hi long ateng ben pulo tang te koso Akhei tum koso ko na adia tum si lason ang jasse met Akhei phan cheklem pila bang adia dalam ne pudamun ne non itum north east na tuke mizo tum helor ma thang adia aphan Kachinghon nei ame thang Akhei phan Kachinghon nei la tum helor la tum an ili tum Mizoram Aizol bethi ta thekdam longji ala tum pang e peme arlo so tum ta risomar tum ta pang e peme mane chi pang e peme mane lipstick chi vit beret po bangkali ta alon che be dojot te ban gelamala dukan se bang gibi hotel si gibi la pen stationery dukan han ke jor be ke jor kaddo ko beta la tum si claim la adonge chukang tip la pen king of kasapha king of given hedi la king of Akhei no ka repair to la kaddo ko benta hala tum si claim la pen cement akam ke claim itapen hem ki bui hem arpong ka salam kaddo ko benta hala tum mizo tum si claim hala tum la puyo la si ni tu ka chini na mateng ke la tum helo adet Kachinghon nei tum le northeast men ke northeast mo la si no na mata mizo tum ke dak itum di pu do ing tum re pu pe da ke di la tum hai aprang do la tum che dam ken te puyo la pen la ke pe jo to sar la non bang ke la hello itum karbi ariso okorjang tom hanali si strong message mate la dak nangli ning alam la pen nangli Kematha la pen nangli ke hang alam nangli itum karbi ariso phan ko poson men si non ong dung ariso to mange lason lo kam klem pre therak du hai ke bai plote pin sumar tum da therak du loga chali tum da la pen okorjang tum se ta me soke la pen pine ka chomdar pulotang de tum therak du gati la sila so putha nangli ko pilo ke puji lai tum ariso okorjang ma lage apia po tum se che than nangi lage apia po tum se hadi read kam klem long hidi kame claim along la sumar tum han che ponde titi nei ku so no pak so pikre pen pape claim that titi bihek pen athiman ne lita bihek pen sini tum ke claim la posin non anta ne li read kam claim klete ne li ning in sam se non anta la se pini ta arni ang sam ne li read che dam la pen kam claim ne li claim clear te chulong li lu po pot kali ta ke claim in tum det titi la po yo la pine e po la arong ke the hedi ka che lang ning sam mo la pen la so long e o ke pranta kam claim te la ke e o pranta mesen po exercise lo la kala ne li arni si injection det pen pinning e claim clipin lang claim nam lo lak pik le non a pi claim thu bom lo no ke lak le lo la po yen la si ne li ki pukang tung elitum APHL si pen ke puta pu bom lo APHL si a party jong sin nang join dun ji pulang tan te hai ke bai hidi kam ke claim read kam ke claim la pen ke karche ka selet le atum la pen dukan ke do ka selet le atum si APHL si long nang dun nang ji la thang bak bena dun pen arleng ke the pu nang ke pong pang dun choji pa kam ka che pong rei si dak na dun ji pa pang la ke itum karbiang long phan al le velo la ke la pot si hedi kam ke claim matha dam thai hedi India det British atum ningkan pharohin ni dak recho cholo recho akam claim lo la tu recho cheplang lo la tu det cherai thep lo komadum lo alang litum beha be par pen lo sewa bang in koi rahini tu bang pharohini ta li ne lar ni si bang pharohini pu se pu